тутса, сав йылны оразасын тутгъан йимик толу кюйде, камил кюйде Аллагьны янында савап болур шо адамгъа деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Рамазан айда 30 гюн, бир-бирде 29-дан гелсе де, китапларда айта, Аллагьу Таала 30-гъа ерли камил этер шону болагъан савабын. Рамазан айда 30 гюн, ону артында гелеген 6 гюнде 36 гюн, 36 гюн тутмакъ булан сав йылны тутгъан йимик нечик болур деп айтсагъыз, о гьакъда Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Ким бир яхшы зат этсе, Аллагьу Таала 10 керен къабат артыкъ этип берер деп айтды. Эй, 36 гюнню 10-гъа артдыргъан заманда 360 гюн боладыр, къардашлар. Шу 36 да гюнню оразасы тутмакъ булан 10 къабат этип, 360 этип, толу кюйде сав йылны узагъында ораза тутгъан йимик савабын язарман деп айтды. Гьали китапларда алимлеге булай сорав геле: Аллагьу Таала этген яхшы амалны савабын 10 керен артдыраман деп айта. Шону гьикматы недир? Неге Аллагьу Таала этген амалын 10 керен артдыра бизге деп айтып, алда умматлагъа болмагъан затны Аллагь бизге неге эте деп айтып сорав берген заманда, алимлер бу соравгъа булай жавап бере. Алдагъы умматлагъа Аллагьу Таала оьмюрюн кёп берген деп айта. 500, 600, 1000 йылгъа ерли яшагъан халкълар болгъан. Олагъа Аллагьу Таала ибадат этмеге кёп онгайлыкълар, имканлыкълар берген. Оланы ибадаты да кёп болгъан, оьмюрю кёп болмакъ саялы. Амма Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматы оьмюрю къысгъа, оьмюрю къысгъа болмакъ саялы этилеген яхшы амаллар да аз, оьзлери де заиф, ибадат затгъа. Шо саялы Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалам умматын башгъа умматлардан сыйлы этмеге сююп, шолар даражаларын гётермеге сююп, женнетде болагъан яхшылыкъны артдырмагъа сююп, шолар Мугьаммад алейгьиссалам гьюрмети учун шолай яхшылыкъны этмеге сююп, Аллагьу Таала шу бизин умматгъа оьмюрде амаллар аз болмакъ саялы этеген амалын 10 керен артдырарман деп айтып, Къуранда Аллагь бизин сююндюрген, къардашлар. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Бу Шаввал айны сыйлылыгъыны гьакъында башгъа гьадислерде булай айтадыр: إن الله خلق السماوات والأرض في ستة أيام من شوال. Аллагьу Таала Шаввал айны ичинде алты да гюн, Шаввал айда алты да гюнню ичинде кёклени, ерлени яратды деп айта. Бек ажайып гьадис, къардашлар, муну маънасына къарасагъыз. فمن صام تلك الستة كتب الله تعالى له بعدد كل خلق من خلقه حسنة. Эгер де шу Шаввал айны алты да гюню оразасын тутса, Аллагьу Таала яратгъан махлукъатны санаву чакъы шу адамгъа савап язар. Аллагьу Таала оьзю яратгъан махлукъатны, оьзю яратгъан затланы санаву чакъы шу адамны этген хатасы бар буса сибирип тайдырар. Шонча керенлер, къардашлар, даражаларын артдырар деп айта. Бек ажайып зат, къардашлар, ойлашса, Аллагьу Таала ниъматы береген, ниъматны береген Аллагьдыр. Оьзю сюйген чакъы бермеге ихтияры бар. Адам санавгъа салып болмайгъан кюйде кёп савап болар, мен англагъан кюйде шу гьадисден таба. Ибну Аббас разияллагьу таала ангьума, о айта: الصائم بعد رمضان كالكار بعد الفرار. Рамазан айны оразасын тутуп, сонг гелеген Шаввал айны оразасын ким тутса, къазаватда къачып барагъан адам гьёкюнме, гьёкюнюп, тавба этмели этип, къайтарып къазаватгъа ортакъчылыкъ этип гиришген адамгъа ошайдыр деп айтды дей. О саялы имам Шаъби айта болгъан, разияллагьу ангьу, сав йылны узагъында ораза тутмакъдан эсе, Шаввал айны бир гюню ораза тутмакълыкъ шо магъа артыкъ да сыйлыдыр деп айта эди имам Шаъби. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, адам хатагъа тюшген заманда, оьзю этген хатасын англап, мюкюр де болмагъа болуп, олай гьёкюнме гьёкюнюп, тавба этип къайтса, хата болмайгъан адамлар ёкъ, къардашлар. Бары адам хата бола, ошибка этип къоя, ойлашмай бир онмагъан зат этип къоя. Шу адам шу къазаватда гьёкюнюп, къазаватгъа къайтагъан йимик, шулай уллу даражагъа етишедир. Шону йимик сав Рамазан айны ичинде оразалар тутуп, айры байрам гюн болгъан заманда баягъы ашдан да, сувдан да къурсакълар да тоя, баягъы иблис сюеген кюйде напсыбызны айтгъанын этебиз. ва ибадатгъа осал болма башлайбыз. Ону артындан Шаввал айны оразасына гиришсе, шо къазаватгъа гиришген адамгъа ошайды деп айтды шу китапда. Гьали Шаввал айны суратлай туруп, сыпатлай туруп, бир оьлюден таба Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бир мисалны гелтирди. Оьлюню суратлай туруп, Пайхаммар алейгьиссалам айта, оьлю, Аллагьу Таала оьлюню яратагъан заманда огъар 600 сан берди дей. Может, биз англайгъан кюйде тюгюлдюр бу сан дегенде, бир башгъа бир маъналар бардыр, биз билмейген. Тек гьадисде айта, Аллагьу Таала оьлюню яратагъан заманда 600 сан берди дей. Гьар сангъа Аллагьу Таала 1000 авзу салды дей. Бу оьлюню сыпатлары. Гьали бу авзу салмакъ деп айтагъан сёзде не гьикмат бар, нечик англама бола? Итни бир авзу бар, адам къапгъан заманда яман авурта. Шону йимик оьлю адамны жанын алагъан заманда шулай оьлю адамгъа бек къыйнала деген зат англатмакъ сюе мунда бу китапда. Гьар санында 1000 авзу бар, ай, 600 000 авзу болуп токътай, къардашлар. Эгер де инсан Шаввал ай болгъан заманда Шаввал айны оразасын тутса, шо адам оьлюмге тюшген заманда, гьали иссиде яллап барагъан заманда салкъын сувну ичсе, адам къаркъарасы нечик арив бола. Шолай енгил къайдада, шончакъы да гючлю оьлю бар буса да, шолай енгил къайдада Аллагьу Таала ону жанын алыр дей. Бек ажайып зат, къардашлар. Ибну Умар радияллагьу таала ангьума, Умар асгьабгъа да, ону уланы Абдуллагьгъа да, Ибну Умар радияллагьу ангьума айта болгъан, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта дей, Рамазан айны оразасын тутуп, ону артындан алты да, Шаввал айны алты гюню оразасын тутса, муна башгъалыгъы ёкъ, къардашлар. Бир гюн къоюп, эки гюн ачып, бир гюн тутуп, эки гюн ачып тутса ярай. Оьзюн инсан нечик арив гёре буса тутмагъа да ярай Шаввал айны ичинде. Тек сразу ораза байрамдан сонг алты да гюнню уьзмей шулай тутмакъ яхшыдыр. Шу алты да гюнню оразасын ким тутса, янгы анадан тувгъандай, тувгъандай йимик Аллагьу Таала шу адамны гюнагьларын тазалап къояр. Суфьяну Саврий деп айтагъан бир уллу алим адам болгъан, къардашлар. Имам Шафии, имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Агьмад йимик. Имам Суфьян Саврий бир 3 йыл Макка шагьарда турду дей. Бу Макка шагьардагъыланы бириси гьар заман тюш намазгъа гелип, тюш намазны къылып, Каъбаны дёрт ягъына таваф да этме де этип, сонг саламны, мени къырыйымда оьтюп барагъан заманда саламны берип, шулай хыйлы заман шулай турду дей шу гиши. Ерли Макка шагьардагъы адам. Бизин арабызда татывлукъ, дослукъ болду дей. Сёйлей туруп, зат этип туруп. Арадан заман гетген заманда бу Макка шагьарлы магъа айтды дей, имам Суфьян Саврий айта, бу 4 йыл болагъанда бир ерде гёрдюм, 4 йыл болагъанда Къуранны гёнгюне уьйренген болгъан деп де айтып гёрген эдим, къардашлар. Бу магъа айтды дей: «Гьей агъам, эгер де мен оьлсем, сагъа тилевюм бар, эгер де мен оьлсем, мени жувма жувуп, тазалама тазалап, гебинлеме гебинлеп, къабур намазлар къылып, мени къабурум уьстюнде турарсан, Мункар Накир сорав береген заманда магъа кёмек болагъан кюйде сен уьстюмде «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы айтарсан», — деп, шулай магъа тилей дей. Мен де тилегенге гёре ону тилевюн къабул этдим дей. Арадан заман оьлген, арадан заман гетип оьле. Оьлген заманда муну тилевюн мен къабул этип, жувма жувуп, тазалама тазалап, гебинлеме гебинлеп, намазлар къылып, муну гёмюп, гече ону къабуруну къырыйында турдум дей. Гече де турарсан деп айтып тилеген болгъан. Намаз жувунуп, астаракъ «Ла илагьа иллаллагь» деп зикру салып тура эдим дей. Бир заман юхлап къалдым дей. Юхумда къалгъанлар арасында болгъан бир тавуш гелди: «Гьей, Суфьян Саврий, сен шунда турмакълыгъынга шу оьлген адам харлы тюгюл, уьйге барсанг да ярай», — деп айтды. Мен гёрген тюш шайтан тюш буса ярай деп айтды. Мен неге деп айтып сорадым дей. О айтды дей магъа: «Бу гиши Шаввал айны оразасын тутду», — деп айтды. Сонг мен шайтан тюш болмагъа ярай деп айтып, экинчи намазгъа жувунуп намаз къылдым дей. Шонда къайтарып юхлап къалдым, экинчи ерде шулай тавуш гелди магъа дей. «Сагъа бу къарагъан ери, харлы ери ёкъ. Сен уьйге барсанг да ярай», — деп айтып, экинчилей шулай тавуш гелди. Уьчюнчю ерде шулай магъа тавуш гелди. О заман мен билдим де, шу гёрген тюш шайтандан тюгюл, Аллагьдан экенни. Мен уьйге къайтып барагъан заманда Аллагьгъа ялбарып тилей турдум: «Гьей Аллагьым, магъа сен Шаввал ай болгъан заманда шону оразасын тутмагъа кёмек эт дагъы», — деп айтып, Аллагьгъа ялбарып тилей туруп къалдым деп айтды. Бу шулай къысгъача Шаввал айны гьакъындан. Гьали садагъалар да этилип де тура, къардашлар. Бусурманлар бусурманланы уьстюне бара. Садагъа этмекден де, иншааллагь, онда баракат да болур. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде геле: «أذهبوا البلاء بالصدقة واستعينوا على قضاء حوائجكم بالصدقة». Уьстюгюзге гелип турагъан балагьланы садагъалар булан гери уругъуз. Къыйынлыкъгъа тюшген заманда бир зат гьалли болур кёмекни садагъадан таба къаравуллагъыз деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам. Шу къонакъ болмакъ гьакъындан, садагъа этип аш бермек гьакъында бир гиччирек бир хабар айтайым, къардашлар. Шуайб Афанди деп айтагъан устаз адам, бу Табакъат деп айта, Табакъатул Кубра деп айтагъан китап бар, онда Шуайб Афанди булай айта садагъаны гьакъында. Бир тавда бир уллу устаз болгъан деп айта. Гьар заман устаз уьстюне гелген адамлар, къонакълар, аш да берип, сув да берип, шулай тура эди. Тек о устаз адамны къырыйында къатыны болгъан, бираз гючлю зат болгъан саялы, гьар заман эрине бетлей болгъан. Сен этмек ишинг де ёкъ. Гелген шорпачыланы ашатып турасан, ичиртип турасан. Олар тарыкъ затлар, тарыкъ тюгюл затлар геле деп айтагъанлай, шулай гьар заман бетлеп тура эди. Хыйлы заман этип турагъан затгъа чыдама да чыдагъан эди бу адам. Бу устаз адам. Баягъы о къатынны эс тапдырмагъа да сюйген буса ярай дагъы бу. Бу устаз адам бир гюн уьйде олтуруп турагъан заманында къырдан къонакълар гелген къонакъланы гёрюп, къатынына айтгъан: «Эй къатын, гел гьали, абзаргъа чыгъайыкъ», — деп чыгъайыкъ деп айтгъан. Гьали онда тавда нечик биревлени абзары, биревлени къалкъысы болуп токътай. Юрегине таважжугь деп айтагъан зат бола, адамны юрегин арив гьалына салагъан кюй бола устазланы. Юрегине, шу къатынны юрегине арив таважжугь да салып, арив гьалын салдырмагъа салдырып, экинчилей айтды дей къатынына: «Гьей къатын, къара гьали шу юртну ягъасында сен шонда не гёресен?» — деп айтып. О заман къатын айтгъан: «Валлагь, мен шонда бир акъ булутну гёремен. Шо акъ булутну артындан бир къонакълар геле, шоланы гёремен», — деп айтды. Бу сёзлени айтгъандан сонг бу устаз адам къатынына бир зат да айтмай, шо затына гирди бу. Уьюне гирген заманда баягъы арив къонакълар геле, ашын да бере, сувун да бере. Гече де къалып, оьзюню дин масъаласын чечип битген заманда, эртенинде булар, къонакълар гетди деп айта, оьзлени гьар ким оьзюню юртуна ватанына. Бу къонакълар гетип барагъан заманда устаз экинчилей айтгъан къатынына: «Гьей къатын, чыгъып къара гьали абзаргъа, сен шонда кимни гёресен?» — деп айта. Олар эрине бу айта: «Я кимни гёрейим? Бир гесек алдын шунда бизде къонакъ болуп, къонакълар шолай гетип бара, шоланы гёремен», — деп айтды. Экинчи гезик сорагъан деп айта, муну юрегине арив гьалда салып къатынына, юрегине таважжугь этип, юрегине арив гьалда салып эри къатынына, экинчилей айтгъан: «Дагъы да къара, къатын, шонда кимни гёресен, не затны гёресен?» — деп айтды. О заман бу къатын айта: «Бизден гетип барагъан къонакъланы гёремен. Шо къонакъланы артындан къап-къара уллу булут бар, шо къара булутну гёремен», — деп айтды. Бу сёзлени бу къатын айтгъан заманда устаз бир зат да айтмай, токътап, уьйге гирип гетди. Уьйге гирген заманда баягъы бу къатын сорамай токътап боламы дагъы? Чыдагъан, чыдагъан, эри де бир зат да айтмай. Артдан сонг къатыны сорагъан деп айта эрине: «Э, сен магъа тюнегюн айтгъан эдинг, бугюн де айтасан, тюнегюн акъ булут бар эди, бугюн къара булут бар. Шону гьикматы недир, маънасы недир, сен магъа айтсанг», — деп айтып, мундан талап этди берген соравуна жавапны. О заман бу устаз адам айта: «Шо къонакълар бизге гелеген заманда, шо къонакъланы алдында уллу акъ булут бар эди. Къонакъ ожакъгъа гелгинче алдын, шо ожакъгъа Аллагьу Таала алдындан оьзюню баракатын гийире», — деп айтды дей, о къонакълар ожакъгъа гиргинче алдын. Амма сен бугюн эртен гёрген къонакъланы артында уллу къара булут, Аллагьу Таала инсан къонакъ уьйде ожакъдан чыгъып барагъан заманда, шо ожакъдагъы гьали болгъунча къутсузлукъ, берекетсизлик бар эди буса, Аллагьу Таала шо къонакъ булан бирче бары къутсузлукъну, берекетни де шо ожакъдан да тайдырады деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу бугюн хыйлы халкъны оразаларына къутламаны къутладыгъыз. Къутладыкъ барыбыз да. Гьали уьйлерине гирип, ашына, сувуна, ашалма да ашадыкъ. Я Аллагь, биз бусурманлар, бусурманлар уьйлерине бармакъ булан, бары бусурманлар уьй ожагъына берекет болсун. Бары бусурманлар уьюнден чыгъып, башгъа къыргъа чыкъгъан заманына, шо уьйдеги гьали болгъунча бар къутсузлукъ да, берекетни Аллагьу Таала тайдырып, ёкъ этсин, я Аллагь. Шуну булан насигьатымны битиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.